Kua fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatatou kātaki mo tatatou maʻu lelei te temi felāveʻi ʻo tatou, Fenua, te Mālōlō Fakasino. ʻAho nei ʻe tou palalau anai ki te ʻu sivi puleʻaki haofaki ʻo te fafine mai te mahaki ʻo te nofoʻaga tama. Bonsoir et bienvenue dans Fenua, te Mālōlō Fakasino, la santé. Aujourdhui, eh bien, nous vous proposons de découvrir et comprendre comment dépister et prévenir le cancer du col de lʻutérus. Mālō Marie. Mālō Nile. Explique-moi, quʻest-ce que le col de lʻutérus ? Alors, le col de lʻutérus, cʻest la partie basse de lʻutérus qui fait la jonction, du coup, entre le corps de lʻutérus et le vagin. Lʻutérus, cʻest lʻorgane de la fécondation. Cʻest là où on porte le bébé. La fonction principale du col de lʻutérus, cʻest de créer un mucus, un mucus cervical qui permet de protéger des infections. Ko te col de lʻutérus kāiga, ko te nofoʻaga tama. Koia ʻaē ʻe haga ʻo puipui e te fafine mai te ʻu mahaki ʻe feala ke tau mo ia, hagē lā ko te cancer du col de lʻutérus. Pourquoi est-ce quʻon parle, Marie, de HPV ? Alors, lʻHPV, ce sont les papillomavirus. Cʻest une famille de virus responsables des cancers du col, entre autres. Alors, il y a plus dʻune centaine de souches de papillomavirus différents et une quarantaine qui seraient responsables des cancers du col. Parmi cette quarantaine, il y a principalement lʻHPV 16 et lʻHPV 18 qui, à 70 %, sont responsables des cancers du col. Ko te HPV kāiga, ko te mahaki ʻe feala ke maʻu e he fafine ʻo fakatupu ai leva ia te mahaki fakamataku ʻaenī ko te cancer du col de lʻutérus. Qui est concerné, Marie ? Alors, les femmes et les hommes, en majeure partie, on estime que 80 % de la population est touchée par le papillomavirus et 10 % de cette population nʻarrive pas à lʻéliminer de façon spontanée. Donc, il est là le problème. Le cancer du col, cʻest un cancer long qui met 10 à 15 ans avant de se déclarer, avant la première infection par le papillomavirus. Donc, dans la majeure partie des cas, on lʻélimine de façon spontanée. Dans lʻautre partie, il peut se développer en cancer sur du long terme. Ko te mahaki foki ʻaenī ko te HPV kāiga, ʻuluaki pē foki ko te ʻu mikolope, pea ʻe maʻu fakatau pē ʻi te hahaʻi fafine pea mo te hahaʻi tagata. ʻI te hahaʻi fafine ʻe fakatupu ai leva ia te mahaki foki ʻaenī ko te cancer du col de lʻutérus. ʻE feala ke nofo ia te fafine taʻu 10, taʻu 15, ʻe ina maʻu te mahaki, kaʻe heʻeki ʻiloga ia. Pea hoki hoko atu leva kua ʻosi te ʻu taʻu ʻaia, pea haʻu leva fai tana kiʻi vakai, pea maʻu ai leva ia te mahaki ʻaenī ko te cancer du col de lʻutérus. Chez lʻhomme, il peut aussi se traduire sur des cancers orogénitaux. ʻE toe feala pē ke toe kau ki ai pikisia ia te hahaʻi tagata ʻi te mahaki ʻaenī, ʻe tou ui foki ko te HPV, pea ʻe toe fakamataku foki ia te mahaki ʻaia, fai tatau pē ʻi te hahaʻi fafine pea mo te hahaʻi tagata. Et quels sont les symptômes, Marie ? Cʻest là où il est très dangereux parce que principalement il est complètement asymptomatique, dʻoù lʻintérêt de se faire dépister chez la femme dès lʻâge de 25 ans. Donc, à 25 ans, on vient consulter un gynécologue ou une sage-femme pour faire le premier frottis, dʻaccord ? Quʻon revoit un an après pour refaire un second frottis, puis 3 ans après. Et une fois que tous ces tests sont normaux, on se voit tous les 5 ans, jusque lʻâge de 65 ans. Kapau leva ʻe fai atu kua ke maʻu ia te koga foki ʻaenī ko te HPV, ʻuluaki pē ʻe tonu ke ke haʻu ki te toketā ʻo vakai. Pea fai leva ia te ʻu sivi, toketā ʻaenī ʻe tokaga tāfito ki te vakai ʻo te hahaʻi fafine, ʻe tou ui ko te gynécologue. Pea fai leva ia te ʻu sivi ʻo vakai pe ʻe feala ke ke maʻu ia te mahaki ʻaenī ko te cancer du col de lʻutérus, pe ʻe fai atu ia ʻe mole ke maʻu koe. Ko te ʻu sivi ʻaenī ʻe fakamaʻu atu ke fai kamata pē ʻi tou taʻu 25. Et si jamais, Marie, je fais mon test et que cʻest négatif, est-ce que je suis, on va dire, protégée ? Non, parce que cʻest quand même un cancer qui se développe assez lentement. Si jamais je fais un test, Marie, et quʻil est positif, ça veut dire que jʻai le cancer ? Alors non, parce quʻon ne peut pas savoir avec le test sʻil est positif, sʻil sʻagit dʻune infection récente ou dʻune infection chronique qui pourrait se développer en cancer. Dʻoù toujours lʻintérêt de se faire dépister. Après, on a des stratégies curatives qui sont différentes. On peut regarder avec une loupe précisément le col pour connaître le type de lésion. Ka fai atu kāiga ʻe ke haʻu ʻo fai tau sivi, pea ʻe fakahā atu ʻe mole ke maʻu, ʻe mole feala ke ui ke ke nofo, mole ke tuʻania. Tonu pē ke ʻosi taʻu ʻe 5, pea ke haʻu ʻo fai te sivi ʻaia. Pea ka fai atu ia te ʻu sivi kāiga ʻe fakahā atu ʻe kua ke maʻu te mahaki, ʻe mole tonu ke ke tuʻania, he mole fakahā atu kua ke maʻu ʻosi koe te mahaki, kaʻe feala pe ke ke maʻu. Koia ʻae toe maʻuhiga ai ke ke nofo pe, pea ke toe haʻu ʻosi taʻu e 5, ke toe fai he tahi ʻu sivi, ke toe vakaʻi fakalelei. Je fais le test en ce qui concerne l'HPV. Il est positif. Est-ce que mon compagnon doit aussi être dépisté ? Alors non, puisque certes le papillomavirus est une IST, mais le préservatif ne protège pas de l'HPV. Donc il n'y a pas d'intérêt de dépister mon compagnon. Kapau leva ʻe fai atu, neʻe ke haʻu fai atu ʻu sivi, ʻe kua mahino ia ke maʻu ia te ʻu mahaki fika ʻaeni te HPV, ʻe mole ko he fakamaʻu ia ke toe haʻu ia tou hoa, pe ko te tagata ʻae maʻuli mo koe, ʻo fai ia te ʻu sivi ʻaia. Et y a-t-il des mesures ou de prévention ? Alors, bien sûr. Alors déjà, dans un premier temps, là, tout l'intérêt de se faire dépister, donc tous les ans de 25 à 26 ans, puis à 29 ans, puis tous les 5 ans quand les tests sont bons. Donc la stratégie de dépistage, l'intérêt aussi de voir un gynécologue ou une sage-femme tous les ans pour avoir un suivi gynécologique régulier et depuis peu, la vaccination. Depuis 2023, à Wallis, on a mis en place des stratégies de vaccination pour le cancer du col. Kapau leva ʻe fai atu ia te ʻu sivi ʻe maʻu e te fafine, ʻe mole ko he fakamaʻu ia ke toe haʻu ia tona hoa, pe ko te tagata ʻae maʻuli mo ia, ke fai ia te ʻu sivi ki ai, pe ʻe ina maʻu, pe ʻe kailoa. Y a-t-il des mesures de prévention, Marie ? Alors bien sûr, tout d'abord le dépistage de 25 à 64 ans, le dépistage par le frottis ou le test HPV, puis le fait de voir un gynécologue ou une sage-femme tous les ans. Donc, la consultation permet de dépister aussi des anomalies du col, ainsi que la vaccination. Ko te ʻu puleʻaki haofaki ki te mahaki ʻaia kāiga, ʻuluaki pe, ko tau haʻu ke vakaʻi koe e te toketā, te gynécologue, pe feafeaʻi, pe ʻe kua ke maʻu, pe ʻe kailoa. Lua, ʻe ʻi ai anai ia te kiʻi foʻi huki ʻe fai, ko te vaccination. Et qui est concerné par la vaccination, Marie ? Alors, principalement les jeunes filles et les jeunes hommes de 11 à 14 ans. Il y a deux injections à 6 mois dʻintervalle. Il y a un rattrapage qui est possible jusque 19 ans. Sur l'île de Wallis et sur l'île de Futuna, depuis 2023, la maternité avec l'Éducation nationale met en place des campagnes de vaccination dans les collèges et lycées. Ko nātou ʻe ui ʻe fakamaʻua ke fai ki ai te kiʻi foʻi huki, ʻe feala ke kamata atu ʻi te ʻu fānau taʻu 11 ki te taʻu 14. Koga foki ʻaia ʻe maʻuhiga ʻaupito. Pea ʻe ʻi ai nei ia te gāue ʻe tuʻutuʻuni e te falemahaki, selevisi ʻaeni ʻo te kau sage-femme fakatahi pea mo te ako, te vice-rectorat, ke faigaʻi, ke fakamahino ia te maʻuhiga ʻo te foʻi huki ʻaia, pea kamata faifaitaki leva ʻi te ʻu kolesio. Et quand on est vacciné, Marie, contre les HPV, est-ce que je dois continuer le dépistage ou pas ? Bien sûr, parce que le risque persiste, il diminue fortement le risque dʻinfection avec un papillomavirus, mais le risque est toujours présent. Donc on continue le dépistage par frottis. Ka fai atu leva ia ʻae kua ʻosi fai e te kiʻi foʻi huki ʻaeni neʻe fakamahino mai e Marie, ʻe mole tonu ke ke nofo feia pe ʻi tou ʻapi ʻo ke ui mole feala ke ke maʻu, kailoa. ʻE fakamaʻua ke ke haʻu ʻo vakaʻi e te gynécologue ke ʻiloʻi pe ʻe kei ke haohaoa mai te mahaki ʻaia pe ʻe kailoa. Quels sont les vaccins disponibles ? Alors, sur l'île de Wallis et sur l'île de Futuna, cʻest le Gardasil 9 qui est disponible. Io. Ko te foʻi huki ʻae fakaʻaogaʻi ki te tauʻi ʻo te mahaki ʻaeni ʻi te ʻu fānau ko te Gardasil 9. Est-ce quʻil y a des effets secondaires ? Alors, il y a très peu dʻeffets secondaires. Ce qui a été relevé principalement, cʻest des douleurs ou des infections sur les points de piqûre. Io. ʻE ʻi ai pe ia te ʻu kiʻi, ʻe feala pe ke ui nunuʻa kovi foki ʻo te kiʻi faitoʻo ʻaia, te kiʻi foʻi huki, he ʻe feala ke fufula ia te faʻahi ʻae neʻe hukiʻi e koe. Là, on parle de vaccination, surtout chez les enfants. Pourquoi est-ce quʻils sont concernés ? Alors, l'intérêt de vacciner les enfants, cʻest quʻils ne sont pas encore en contact avec le papillomavirus. Malheureusement, le papillomavirus se transmet au cours des rapports sexuels. Du coup, ça nous permet de protéger pour l'avenirs. Est-ce que vous avez eu des exemples comme quoi ça marchait de commencer de cette manière-là ? Bien sûr, on a un modèle au niveau mondial qui est l'Australie. L'Australie, ils ont une stratégie vaccinale depuis 2009 qui inclut les jeunes filles et les jeunes garçons. Ils ont réussi à réduire de plus de 92 % leur taux de cancer du col. Il y a de moins en moins dʻaffections avec le papillomavirus. Et ils ont un objectif pour 2035, cʻest de complètement éradiquer le cancer du col. Et ils sont en train dʻy parvenir. ʻI te kumi puleʻaki puipui moʻo haʻofaki ia te hahaʻi fafine ki te mahaki fakamataku ʻaenī ko te cancer du col de lʻutérus, ʻe kamata ia te gāue ʻi te ʻu fānau. ʻAē na ui atu ʻanānai, 11, 14, ʻe tonu ke huki ia nātou, he kei nātou ʻāteaina mai te mahaki ʻaia. Neʻe ʻi ai te ʻu fekumi ʻi te nofo fakamālama nei ʻi Ositalalia, ʻe lolotoga gāueʻi nei e nātou ia te polokalama gāue ʻaia, ko te huki faitatau te hahaʻi fafine, te hahaʻi tagata, pea mo te tamaliki. Je te remercie beaucoup, Marie, pour toutes ces explications et puis je te souhaite un bon courage pour la suite. Et cʻest tout pour aujourdʻhui. Merci de votre fidélité. À la prochaine. Kua ʻosi atu kāiga ia te felāveʻi ʻa tātou ki te ʻaho ʻaenī, ke manūʻia pē ia te hoko atu ia tokotou fakafiafiaʻi ʻi te televisio ʻUvea nei mo Futuna ʻuluaki.